Merhaba, Elektronik Arşiv kanalına hoş geldiniz. Su-35 model uçak incelemesi yapıyoruz. Bu şekilde kutuyu da geliyor. Ben açtım daha önceden. Uçuş görüntüsünü videonun sonunda ekleyeceğim. Bir adet uçak çıkıyor içinde. Lipopil ile geliyor. Lipopil içinde takılı şu an. Uçağın açma kapama düğmesi. Uçağı açtım. Kumanda bir adet çıkıyor içinde. Kumandayı da açayım. Eşleşme yapması için kolu ileri doğru ittim. Çektiğinde bağlantı tamamlandı. İleri doğru ittiğinizde uçak yukarı doğru hareket eder. Aşağı doğru çektiğinizde aşağı. Stabil uçmasını isterseniz de ortada bırakmanız gerekir. Sağ ve sol. Bir adet şarj aleti çıkıyor kutunun içinde. Teker ve yedek pervane. LED lamba çıkıyor için ama ben takmadım. Çok pil harcamasın diye LED lambayı kullanmıyorum. Uçuş denemesi. Şu an rüzgar var. Rüzgara karşı uçağı atacağım. Yaklaşık 150 metre mesafesi var bunun. Eğer modern uçak kullanmaya başlayacaksanız iki kanallı olduğu için çok güzel bir uçak. Şu an iniş yaptıracağım uçağa.